Èn Bijbel buku taki drape taki, kari na mi, a wortu fu Gado taki kari na mi, èn dan mi sa du bigi sani moro leki san yu ferwakti. Èn daarom ini a momenti disi mi de dya fu kari na Masra nanga begi. Amen. Èn mi gi Gado grantangi fu ibri suma di feni belangrijk fu kon dya fu kari na Masra. Èn no luku taki. Welcome, Holy Spirit. Welcome, Holy Spirit. Oh, we are in your presence, oh Lord. We are in your presence. Fill us with your power. Live inside of me. Oh, you're the living water. You're the living water. Never drying fountain. Comforter and counselor. Take complete control. Welcome, Holy Spirit. Welcome, Holy Spirit. Oh, we welcome you in our midst, Father, Son, and Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power. Live inside of me. Oh, you're the living water. You're the living water. Never drying fountain. Never drying fountain. Oh, Lord. Comforter and counselor. Take complete control. Oh, you're the living water. You're the living water. Never drying fountain. That is who you are. Comforter and counselor. Take complete control. Take complete control. Take complete control. Take complete control, oh Lord. Take complete control, oh Lord. Take complete control. We wait on you. Ini a presi dya. Santa Yeye kon. Teki abra na wi. Oh, meki yu wani psa, Masra. Èn meki yu wani psa. Machtig is de naam van de Heer, mijn God. De naam van de Heer is als een toren, een veilige schuilplaats voor wie hem dient. Dank u, Jezus. Machtig is de naam van de Heer. Machtig is de naam van de Heer. Machtig is de naam van de Heer, mijn God. Machtig is de naam van de Heer. Machtig is de naam van de Heer. Machtig is de naam van de Heer, mijn God. Machtig is de naam. Machtig is de naam van de Heer. tijden. En daarvoor danken wij u dat wij op u kunnen vertrouwen en dat wij op u kunnen steunen, o Vader. U bent echt, echte Vader voor ons, waarop wij kunnen rekenen, o Heer. Dank u wel, o Vader. Dank u wel, o Heer. Ga door met ons vandaag, o Vader. O, wij prijzen en wij loven u. Halleluja. Dank u, Jezus. Prijs uw naam. Mi gi Gado grantangi fu ibriwan san meki en ten fu kan de dya na plein. Amen. Ook tu speciaal gi president, welkom. En de minister of de lijfwacht, ibri suma san de dya, un kisi fu de na a juiste presi. Amen. Disi de a juiste adres ini a momenti disi. Ala presi pe a wortu fu Gado e preiki, pe den kari Yesus Kristus, dape na a juiste adres pe yu mus de. Amen. Haleluya. Dus ini a momenti disi un no abi furu ten, dus un o go direct ini a wortu. Èn mi gi Gado grantangi tak' un alamala de dya, mi o taki ini Sranantongo, zodat ibri suma kan begrijp. Ma mi wani aksi mi zuster fu leisi wan wortu kmopo uit a buku fu Tweede Koningen, hoofdstuk 7, vers 3 tot en met vers 6. Un aksi unu alamala, leki fa un e opo gi president, ma now un o opo gi a kownu fu kownu, a masra fu masra, a Gado fu ala gado, a bigi Gado san meki ala sani, hemel èn ini grontapu. Dus kon opo gi a wortu ini a momenti disi. Glori gi yu santi nen. Un e leisi a wortu ini a nen fu da Papa, ini a nen fu da Pikin, èn ini a nen fu a Santa Yeye. Er waren vier melaatse mannen buiten voor de poort. Zij zeiden tot elkander: "Waarom blijven wij hier totdat wij sterven? Indien wij zeggen: Wij zullen de stad binnengaan, in de stad is hongersnood, zodat wij daar zullen sterven. En indien wij hier blijven, dan zullen wij ook sterven. Welaan dan, laten wij overlopen naar de legerplaats der Arameërs. Indien zij ons in leven laten, zullen wij leven. En indien zij ons doden, zullen wij sterven." In de avondschemering stonden zij op om naar de legerplaats der Arameërs te gaan. Maar toen zij bij de buitenrand van de legerplaats der Arameërs kwamen, zie, daar was niemand. Want de Heere had het leger der Arameërs een geluid doen horen van wagens en paarden, het geluid van een grote legermacht, zodat zij tot elkander zeiden: "Zie, de koning van Israël heeft tegen de koningen der Hethieten en van Mizraim gehuurd om ons te overvallen." Haleluya. Glori gi yu santa nen. Gado Masra, un kon na yu fesi na momenti disi na nen fu Kownu Yesus. Mi begi na momenti disi Masra fu kan teki yu kontrol na ibri ati san kon dya ini a momenti disi, o Gado. Meki yu wortu sa feni presi na ibri suma, Masra. Èn mi e begi yu meki yu sa teki yu kontrol. Heilige Geest, ministeri doro mi, dati ibri sani san mi sa taki sa komopo fu yu èn yu nen sa kisi glori. Mi e gi yu grantangi ini no wan tra nen, ma ini a nen fu Yesus. Amen èn amen. Un kan sidon èn teki presi ini a momenti disi. Glori gi yu santa nen. Lobi wan, te un luku ini a wortu disi, haleluya, èn a doel fu unu san un de dya na fu begi gi wi kondre. Amen. Èn te wi luku ini a wortu disi, dan wi e si taki a kondre, haleluya, pe den man disi ben de, ben de ini wan bigi crisis, den ben de ini situatie èn den ben de ini probleem. Ma den ben abi dri optie. Den ben abi wan optie fu tan sidon èn tan krutu èn luku na a situatie fu den. Èn den ben abi wan optie fu go ini a foto pe yepi no de. Èn den ben abi wan optie fu go na wan tra presi pe den legre de, ma dape yepi de. Èn den ben krutu nanga densrefi. Ma wan belangrijk sani un si na den man disi, den ben abi eenheid. Amen. Èn den ben abi eenheid èn den ben bondru makandra fu ben kan meki wan besluit fu kisi gi a presi pe howpu de. Amen. Èn un kisi ini a momenti disi pe howpu de, èn dati na wi kindi. Èn dati na begi. Èn dati na kari na Masra, a wan di meki hemel nanga grontapu. Èn ini a momenti disi mi wani gi unu wan telefoonnummer. Mi wani gi unu wan telefoonnummer san ibri suma mus abi. Èn dati de ini a buku fu Yeremia 33 vers 3. Dati na a telefoonnummer fu hemel. Èn Bijbel buku taki drape taki: kari na mi. A wortu fu Gado taki: kari na mi, èn dan mi sa du bigi sani moro leki san yu verwakti. Èn daarom ini a momenti disi wi de dya fu kari na Masra nanga begi. Amen. Èn mi gi Gado grantangi fu ibri suma di feni en belangrijk fu kon dya fu kari na Masra. Èn no luku taki un no de furu. Want un memre ete wan leisi, mi ben taki en a freida di ben psa kba. Gideon. Haleluya. Ben mus go feti. Èn a ben piki someni legre. Ma Gado taigi en taki nei. A furu tumsi. A furu tumsi. Omdat te yu o wini a feti, dan yu o taki omdat den ben furu, dan yu o fertrow tapu yusrefi. Ma mi wani taigi yu na a momenti disi, a no yuru fu fertrow na tapu wisrefi. Ma na yuru fu fertrow na Gado. Amen. Èn den man disi, haleluya, ben opo. Den man disi no ben de man san ben kan wroko, bika a Bijbel buku meki wi sabi a toestand san ben de, den ben siki. Ma den ben meki wan besluit fu opo èn fu du wan sani. Èn mi gi Gado grantangi na a momenti disi, taki yu opo èn mi opo fu du wan sani. Taki yu opo èn mi opo fu kari na Masra, fu suku yepi na a Gado di meki hemel nanga grontapu. Amen. Glori gi yu santa nen. Èn efu un poti fertrow na en, a sa du bigi sani. Èn Bijbel buku leri wi taki di den man disi opo, Gado srefi opo. Amen. Di den man disi opo, Gado srefi opo èn Gado go mei nanga den. Bijbel buku taki fosi den doro na a legre, machtig legre presi, Gado meki den sodati yere leki wan bigi grupu sodati fu asi e kon na den èn den lon libi ala sani. Èn a kondre ben de ini bigi nowtu, ma Bijbel buku leri un taki di den legre lon gwe, nyanyan ben de nofo, èn sani ben de nofo. Èn Gado ben tyari wan inkeer, Gado ben tyari wan kenki kon ini a situatie. Luku, na a momenti disi mi wani fu taigi yu taki Gado de fu fertrow. Mi wani fu taigi yu taki Gado de fu bribi. Omdat na en wawan kan meki pasi pe pasi no de. En wawan kan opo doro pe doro no ben man opo. En wawan kan meki watra kan lon na tapu a woestijn. Amen. Èn daarom ini a momenti disi, mi e gi unu grantangi ete wan leisi ini a nen fu Koning Jezus, taki un ben kan meki muiti fu kan de ini a presi disi. Haleluya. Fu arki na a wortu fu Masra. Kon poti fertrow tapu Masra. Un abi wan vers ini a buku fu Spreuken, hoofdstuk 3, vers 5 en vers 6. Glori gi yu santa nen. Spreuken hoofdstuk 3. Haleluya. Vers 5 nanga vers 3, nanga vers 6, pardon. Dus Spreuken hoofdstuk 3, vers 5 en vers 6. Dya a wortu fu Gado e taigi wi: Vertrouw op de Heere met uw ganse hart en steun op uw eigen inzicht niet. Ken hem in al uw wegen, dan zal hij uw paden recht maken. Haleluya. Wi musu fertrow na tapu Gado nanga wi heri ati, sondro twijfel, sondro fu si leki efu a man du en of a no man du en. Gado abi ala makti. Lobiwan, Gado no abi, san mi lobi fu a Gado fu mi san mi e dini, a no abi concurrentie. Amen. Yu kan fertrow na en tapu ala momenti èn ala yuru. Èn a Bijbel buku taki fertrow na Gado nanga yu heri ati. Èn sabi en na ala yu pasi, dan a sa meki a pasi fu yu reti. Na en wawan. Wan moi singi de ini Sranantongo, na yu wawan Masra, na yu wawan. Èn fu tru, wi abi Masra fanowdu. Wi e si den berovingen, wi e si den aanrijdingen, wi e si someni sani. Wi abi fu kari na Masra, fu stop ala den brudu san e fadon. Wi abi fu kari na Masra, fu wan kenki sa feni presi. Amen. A no wan tra gado, a no wan tra presi, ma na Gado wawan kan du wan wonder èn tyari kenki kon. Amen. Dus lobiwan, yu de na a juiste adres, yu de na a juiste presi, omdat mi Gado a bigi. Haleluya. Èn mi wani kari na a momenti disi taki meki wi kari na a Gado disi. Sondro fu a taigi Joshua baka di Moses dede. Gado taigi en taki luku no, leki fa mi ben de nanga Moses, mi sa de nanga yu. Ma now yu mu go na links, yu no mu go na rechts, ma yu mu waka reti. Lobiwan, efu wi fertrow na tapu Gado wawan, wi o si wan kenki. Ete wan leisi. Efu yu fertrow na tapu Gado wawan, san meki hemel nanga grontapu, Yesus Kristus, wi o si wan kenki. Haleluya. Omeni e bribi? Efu yu fertrow na tapu Gado wawan, wi o si wan kenki. Èn daarom a taigi un taki meki un no fertrow na wi eigi krakti, ma a kan du en. Amen. Efu Gado kan drai, verleng libisuma libi. Efu Gado kan drai a son baka. Efu Gado kan hori stand, haleluya, taki a neti no ben man doro ini a yuru san a mus doro. A Gado disi no e kenki. A abi ala krakti. Èn daarom ini a momenti disi, mi wani bemoedig yu taki meki wi fertrow na tapu Gado. Amen. Un abi ete wan vers. Glori gi yu santa nen. Wi o teki, haleluya. 1 Samuel, hoofdstuk 23, vers 1 tot 13. Mi no o leisi en ala, ma mi o gi yu a verhaal, zodat yu kan begrijp, haleluya, pe un wani go, haleluya. Glori gi yu santa nen. Gado bigi èn Gado de hei. A abi krakti èn a abi makti. Bijbel buku taki, tesi èn si fa Gado switi. Mi wani fu taigi yu, efu yu e twijfel, of yu e si leki Gado no man du wan sani, tesi. Proberi a Gado disi, haleluya. Proberi a Gado disi, dan yu o si san a man du. Glori gi yu santa nen. Efu yu abi yu Bijbel, 1 Samuel hoofdstuk 23, vers 1, haleluya, tot 13. Efu yu gwe na oso, yu kan leisi en, yu kan sla en op ergens, haleluya, fu kan leisi en. Amen. Glori gi yu santa nen. Haleluya. Dank u, Jezus. Oké, dyaso David, haleluya, ben de ini wan situatie, a ben yepi wantu suma fu wan kondre, haleluya, feti. Ma a ben doro wan momenti pe den suma ben kon achtervolg David, haleluya, koning Saul, haleluya, ben wani kon kiri koning, haleluya, David. Maar David no ben fertrow tapu den suma taki, oké, mi yepi den, dan mi sa zeker den sa kibri mi. Nee. Bijbel buku taki a aksi Gado taki, Masra, efu Saul kon dya, den suma disi sa lever mi? Yu e si daarom taki a bun fu fertrow na tapu Gado wawan. Mi kan kori yu. Ibri fu unu dya kan kori wi srefi. Ma yu si Gado, te a taki wan sani, a tan taki. Amen. Te Gado taki wan sani, a tan taki. Èn daarom ini a momenti disi, lobi wan, mi wani fu taigi yu, haleluya. David no ben fertrow na den mati fu en. David no ben fertrow na den suma fu a kondre san a ben yepi feti, san a ben du bun. Yu sabi san ini a libi ini a grontapu disi? Ogri e wegi hebi moro bun. Yu kan du 1000 bun, ma ini a dei san yu du wan fout, a e wegi psa ala den bun san yu ben du. Èn libisma e fergiti snel. Amen. Èn daarom ini a momenti disi, lobi wan, koning David kon sabi taki Gado ben puru en na someni presi kba. A taki, yere, mi no fertrow tapu den suma disi. Want dadelijk te koning Saul doro nanga den legre, dan den lever mi, dan mi klari. Ma mi o fertrow tapu Gado. Kon mi aksi en. San, èn a aksi Gado. Èn Bijbel buku taigi en taki, Gado taigi en taki, ya, den sa lever yu. Èn David no kibri drape, ma a feni wan okasi komopo fu gwe. Na Gado e meki pasi pe pasi no de. Amen. Èn daarom ini a momenti disi, kon fertrow na Masra. Èn mi abi wan laatste vers gi yu, wi o go ini a buku fu Kolossenzen, hoofdstuk 1, vers 9 en vers 10. Glori gi yu santa nen. Haleluya. Gado no bigi? Gado bigi èn Gado de hei, a de warti. Poti yu fertrow na en wawan tapu. Kari na en nanga yu heri ati, nanga yu heri krakti. Èn yu sa si da glori fu a Gado san mi e taki abra. Haleluya. Dank u, Jezus. Glori gi yu santa nen. Oh, glori, haleluya. Glori gi yu santa nen, haleluya. Dank u, Jezus. Prijs uw naam, haleluya. Un alamala abi en, Kolossenzen, hoofdstuk 1, vers 9 en vers 10. Haleluya. Amen. Daarom houden ook wij, sedert de dag dat wij dit gehoord hebben, niet op voor u te bidden en te vragen dat gij met de rechte kennis van zijn wil vervuld moogt worden. In alle wijsheid en geestelijk inzicht, om de Heere waardig te wandelen, hem in alles te behagen, in alle goede werken, vrucht te dragen en op te wassen in de rechte kennis van God. Nanga disi mi wani tapu, haleluya, ini a momenti disi, dati meki wi begi. Leki fa a vers taki, haleluya. Meki wi begi èn kari na Masra fu aksi wijsheid gi tiriman fu kondre. Want a Bijbel buku leri wi taki, meki wi begi gi den tiriman fu kondre. Efu a kondre de in vrede, wi leki bribisuma wi o de in vrede. Amen. Èn efu a kondre no de in vrede, wi de in sei, un no de in vrede. Wi abi fu tan begi gi tiriman fu kondre, president, minister, den directeur, haleluya. San mi wani fu taki na a momenti di de laatste, meki ala den tiriman fu Sranan kondre frede Gado, èn meki den meki muiti fu de eerlijk. Un abi den sordati, un abi den skowtu, un abi rechter oso, haleluya. Ma wan sani den sordati, den lantiman ben aksi Johannes de Doper taki san wi mus du. A taigi den taki un musu de eerlijk. Amen. Èn efu den de eerlijk, haleluya, zeker wan sani sa feni presi. Gado blesi yu. Èn mi hopi tak' a wortu disi ben taki nanga ibri ati, ibri suma sa sidon dya ini a momenti disi. Tak' kon kari na Masra èn vertrouw na tapu Jezus Christus, onze Heer en Heiland en Verlosser. Gado blesi yu. Haleluya. Glory gi yu santa nen. Haleluya. En we zullen weer in aanbidding gaan. A Bijbel e taki meki wi begi gi ibri suma, meki wi begi gi den sma ini a overheid, meki wi begi gi ala den leiders. En mi wani bemoedig yu, brada nanga sisa, pastor Huur tyari wan moi wortu afgelopen vrijdag. A taki wi leki pikin fu Gado mus teki wi verantwoord. Wi mus teki wi verantwoord en wi mus stop fu klagen san e psa. En wi mus stop fu sori finga. En wi mus stop nanga a bita san de ini wi ati. En wi mus teki wi verantwoord. Wi verantwoord na fu prati a wortu fu Gado en fu begi. Ibriwan san de dya. Yu no abi fu de christen, ma yu kan kari tapu Gado. Yu kan kari tapu a nen fu Yesus, want dape yepi de. En a Bijbel srefi leki fa a bemoedig wi, wi mus begi. En meki wi no begi gi wi srefi, anders wi de egoïstisch. Meki wi no begi gi wi famiri wawan, anders wi de egoïstisch. Ma meki wi begi gi ibriwan ini a heri grontapu. Yu no abi fu sabi den. Ma wi sabi san na den situatie san e feni presi ini a heri grontapu, a no soso ini Sranan wan. Ma meki wi begi gi den wan san no sabi fu begi gi densrefi. Meki wi begi gi den wan san de ini moeilijkheid, san e pina. Meki wi begi gi den wan san e de vervolg. A no soso christen e de vervolg. Ma sma e de vervolg om den huidskleur, om den religie. En un abi so furu sani wi kan begi gi, brada nanga sisa, mi wani bemoedig yu. Furu leisi te yu begi, yu no man si san Gado e du, ma leki Pastor Saradona taki zonet, meki wi no twijfel na Gado. Te wi begi ini a nen fu Yesus, wi sabi dati Gado e beweeg. Gado e beweeg, a no omdat wi de so rechtvaardig. A no omdat wi de so santa. Ma Gado e beweeg omdat wi e aksi en. Door en genade a e beweeg. En mi wani bemoedig yu, meki wi go doro fu begi. Spesrutu gi a kondre Sranan. Yu no abi fu de gebore dya, ma yu e libi ini a kondre disi. Amen. En a welzijn fu a kondre mus de krosbei fu yu ati. Meki wi go doro fu begi tide. O, prijs uw naam, Vader. Oh Lord Jesus. Yu fiti ala glori nanga grani. Wi de opo santa anu. Wi de opo yu santa nen. Yu fiti ala glori nanga grani. Wi de opo santa anu. Wi de opo. Yesus abi krakti. Oh, dank u, Vader. Halleluja. Masra, wi e gi yu grantangi. Dati wi abi yu nen, wi kan kari, o Gado. Oh, wi e gi yu grantangi. Dati wi abi yu. San wi kan lon na Masra te wi no sabi san fu du. Oh, wi e prijs yu. Halleluja. Halleluja, Vader. Oh, Lord, we worship you. Oh, we worship you, Lord. Oh, we call upon you, my God. Oh, Jehovah, you are. Yahweh, you are. Hallelujah. Oh, we praise your name, oh Lord. Hallelujah, oh God. Oh, yes, Lord. We worship you tonight. Yu de a moro belangrijk wan ini wi mindri, Gado. Yu de a bigi Gado san wi e kari tapu, Masra. Teki yu presi ini wi mindri tide. Te den begi sa opo na yu, Masra, wi sabi taki yu anu sa beweeg, Masra. Lofprijs e beweeg yu, Masra Gado. Te wi e lofprijs yu, Masra, yu anu e beweeg, èn wi e gi yu grantangi. Halleluja. Yu nen de bigi, yu nen abi krakti, o Gado. Oh, dank u, Jezus. Halleluja. Oh, yes, Lord. Oh, bless your name, oh God. Thank you, Lord. Hallelujah. We wait upon you, Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, to break every chain, break every chain, to break every chain, break every chain, break. Oh, there is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Oh, yes, there is power. Power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, break every chain, break every Overwinning, o Vader. Grantangi fu a campagne disi, o Vader. O Gado, grantangi fu ala voorgangers ini Tjadi, o Gado. Grantangi fu ala gebed, o Vader. A no sabi, Masra Gado. Yu wortu e taki, te yu pipel e begi, Masra Gado, èn suku yu fesi, Masra Gado. Wi sabi dati yu o arki ala gebed, o Vader. Doro e opo, seti doro tapu, Masra Gado. Pasi e meki, Masra Gado. Pe pasi ben tapu, o Vader. Èn wi bribi tide neti, o Gado. Te doro opo, o Vader. Wi bribi ini yu bevrijding tide neti. In Jezus' naam, halleluja. Oh, dank u, Jezus, halleluja. Oh, bigi Gado, teki ala glory en prijs, o Gado. Grantangi fu den dei disi, Masra Gado. Grantangi fu freida, freida neti, Masra Gado. Grantangi fu yu wortu, Masra Gado. Grantangi fu tide neti, o Papa. A wortu san yu preiki, o Gado. Grantangi, Masra Gado. Ala wortu san e kmopo uit de pastor, yu bediende, o Vader. Grantangi. Allemaal hef je handen op, halleluja. Gado blesi ala den brada nanga sisa, ala den wan san e luku a programa disi, mi e groet yu tapu a spesrutu fasi. Mi wani bemoedig yu fu go doro fu luku a programa. Efu a programa blesi yu èn yu wani bezoek a dienst, mi wani nodig yu uit ook tu. Un de na Calcuttastraat nummer 30. Den diensttijden na sonde mamanten 10 yuru èn woensdag bakana half 7. Yu de welkom in Pinkstergemeente. Meki Gado blesi yu.